Jengkha Thepli Aram arong along Bharat Sevashram Sangha Working Center ahemso kangpu. Kajir Ronghangpi aklam along Shivratri karchopon. Tara Aji Dili Teron arong Borpung Tarapung along kedo Teron Krongjang do-an kachingrum amei kapamanpon. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Lasi non birta angton pen arjupon-ik sinang. There niphai isi arni Nijang Karbi Anglong angkang arlo Bharat Sevashram Sangha Working Center ahemso kangpupon along manpeng kedo MP akehai Horen Sing Bey pensi labangso Bharat Sevashram Sangha Working Center ahemso along lamchak kipipon along boys hostel, girls hostel lapen boundary wall setame rat athengno ningje tekanglo. Lapen Team Karbi Anglong aphan setame chingvai chingsai dampo puta ningjeponthu. Laso along non akai ke lo kacharli jongsi ave pulote thangta kachoklem kedam pu non chinidunde. Lasi lo kacharli ke kenangsotlo. Pini ladak Pranabananda Vidya Mandir Higher Secondary School along nangkachetongdun long ke nekopailo pusi Chesong Terang Maharaj aphan kachoro pajir tekanglo. Labangso Pranabananda Vidya Mandir Higher Secondary School along Chesong Terang Maharaj chepadukpik ajoksi pini arni tame Thepli Aram arong arat atum aning chingsampik. Lapen labangso school along klemrapet ari sangho atum tame chepaduk-o ajoksi pini arni ta thirklong pen dolonglo. Laso along alohi manpeng kedo atum nangkachetongdun Chinmoyananda ji Maharaj, Joysing Tisso, Kongchunbang, Pranabananda Vidya Mandir Higher Secondary, KSA maiphu Babul Tokbi, lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum nangchetongdun. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Ne nunat kali. Nangtum chinilo Team Karbi Anglong under the leadership of Doctor Tuliram Ronghang. Karbi Anglong pachingthurji apharman keklem dam hedi. Pane lake nanglitum si nangthekdun longlo. Eyewitness dolo nang, nangtum lo eyewitness lo. Lasi alangliphan tame laso memorandum along do point an abang ke neli chingvai dampo. Prapjin pen school building do library abang hedi kedengponji aphan neli itum kachinghon nai manpeng theparpik CM Tuliram Ronghang aphan tame neli chingkipo. Lapen neli MP LAD aphan pen ke-un an abang ke neli nangcherapdunpo pusi lamchak nangchechakanglo. Pu Chesong Maharaj dolo, pu Swamiji dolo, kadokave principal akehai ta dolo. Pen dak KSA Songjapo Tokbi sangho ta dolo. Nanglitum kadokave ta hakhilo. Lasi ning samolo. Lasi itum a-society lo kacharli abang paphrangdun un-an, charli un-an. Lo jongsi charlile pulote bang pupu do, uneducated person is like a house without window. Puson bang ningjeje do. Lasi son mandetji. Hem ke hemlo, khirki ave hem, ingting prang veri. You will not get just fresh air also, fresh oxygen adi. Si hem pulote jeneke window kedo. Son dak thaksi monit pulote lo kacharli lo thek nangji. Lasi neli lam kethan ajir padingdelo. Kejutsi neli puthot dak, There niphai isi arni Duarbagori MAC constituency Kajir Ronghangpi aklam Kohora along Mahashivratri karcho asai kedengpon. Labangso Mahashivratri karcho asai kedengpon along Hanboka Hemphi Lokhimi Amaro Kurupo Kurupi Hamphang Asong mate Hanboka Hemphi Lokhimi Amaro Committee atum anta chetongdun. Kohora Kurupo Harrison Rongpi pensi labangso Hodakhi Amaro along ardompon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Pini ilitum Duarbagori angkang arong arong pen chetong rapet committee akehai lapen Nilip kaparlo Tara Aji Dili Teron arong Rajen Teron ahem along Kronjang Chingrum Amei ingnipon. Rajen Teron lo tokbangphu Son Teron alanglitum pen mei japonsi chepahemphupon. Labangso along kachingvaipon Kronjang Amei asong along kapajaponji aphan meiphu Mensing Teron, kongchunbang Sonjit Teron lapen dihin ribang Hobari Teron atum aphansi arpu chepekpon. Labangso amei along Borpung lapen Tarapung Kronjang an phi phu aphurum chingthumpon. Labangso amei along kachetong kethe kiding sarpi sarphu lapen riso ejang atum anta chetongdun. Non kevang ji 2023 aningkan ke Borpung Artungso Langso Teron Kronjang Chingrum Amei kapamanponji aphan cheparaipon. Ya kachingrum ke isi Kronjang Chingrum pu amei pensi nelitum chephaponlo. Lasi nelitum la Kronjang kedo-an dak Tarapung area, Borpung Tarapung area an si nelitum chehangponlo. Athe Puria Rongbong lahin lahin kachipachini saroi aphan si nelitum chephaponlo. Lasi penang an akorte Puria atum pen chetongsi son soni phi phu aphurum aphan isi aphurkimo kachingthumji aphan si nelitum chingrumlo. Lasi laso amei si nelitum chephapon, lasi la just nelitum kachepha abangke phi phu aphurum mate isi angthun ave kachechiniji aphan si kachingki chethanji aphan si nelitum chephapon. Laso amei si paduto. Accha, ante pini nanglitum laso amei pini pen tong cheng lama mante aphrang aphrang ta nanglitum dolonglo? Oh, hoklo, nelitum kedamtang an abangke lason amei chepha phelang. Kaprek kaprek adim abang chepha tahai mene, bonta nelitum Borpung Tarapung pini halo. Ba kechengsi kachephalo. La pini Thangthang tarik 1 an lo nelitum lason amei kepado cheng arni lo. Lahenlo. Oh, accha. Ante la nanglitum non la kachepha angbong nanglitum la Tarapung lapen Borpung an chepangrup met pen don ko-an bak nanglitum pini chetong aphai ko-an bak do-ilo? Pini nelitum kachetong ke penang abangke pu kechengsi mate kachepha tame pu non het jongsi nelitum pu chingvai inut banghini an chingvai soi soi si pu emergency hisap si chephalo. Pusi nelitum pini chetong-et ne lang, lasi pini kachetong abang kadokave don 26 ansi dak Tarapung pen Borpung seme adha ansi vang uncholo. Lasi don 26 an chetonglo, lasi kadokave Borpung an pen pute nelitum 50 an abisi doji. Seme pini abang don 26 ansi nelitum chetong thekcholo. Accha, nanglitum laso amei pen nanglitum kopine nangtum noksong isi angbong pen nanglitum kopine lason klem nang pen lason bang aphan rap-i nang pu lason nangtum kachingvaipon pado ma mante la noksong isi angbong pen nelitum ajat noi seme te kene ajat political noi, anaho ajat noi to dura pen nang put, hai nanglitum chingvaipon ma? Ahoklo, nelitum mo isi amei pado apor ahut si la nelitum kadokave yanda enponsi lapen chingvailo. Lasi non pini pen laso amei kepado pen non kevangji aphan abang nelitum penang an isi isi pathuponsi nelitum kecheraipon do. Laso kachingvai ke lalo, nelitum la Kronjang Chingrum Amei pen la noksong isi angbong pen kacheraipon ke lahenlo. Athe non kevangji apor ke kedamtanglo, si kevangji an abangke ning isi pen do pen biya baro ahut me kecherap kachetoji aphansi nelitum kecheraipon do. Lapen mane abang jongsi keso serious pine methang det sitame kechelang chetorokji mate ke-un-e ason dokok pute laso aphan seme nelitum kecheraipon do. Lamsam mate lahin lahin kechelang seroi kecherap seroiji aphan nelitum kechethikpon do. Accha, ante laso amei, lason athak amei moneng nasi nanglitum biponji kemang dolo? Kevangji asengkan abangke lalo, 2023 abangke nelitum kejongpon ke lalo, adim lake Artungso Langso Borpung area lo, lapen apor abangke tarik 14 Thangthang achiklo, pini arni son athak, Mongolbar arni si nelitum non pen jongponlo. Te laso amei along nanglitum president, secretary lason kachebak ta do ma lo? Nelitum pini abangke kechengsi lo, lasi pini abangke lasonsi committee hisap sengpondetlo. Lasi secretary president nelitum ahin pen pini ingvaiponlo. Lasi arpu kedo atum secretary president lapen bang throk an nelitum ingvaiponlo. Neli eson alam nangliphan arjulang, nangli abangke Teron asor lo mane ho? Teron asor iklo neli ke. Oh, na Teron asor iklo, dak ba Teron arong abang lo? Dak Artungso Langso Teron asor lo. Oh. Teron arong. Oh. Asor iklo. Oh, ante nangli men ke pilo, nangkethan thekji ma? Neli men ke Manai Rongpharpi. Oh. Accha, laso amei along nangli nangkedun apot nangli ning arongpik ma lo ho? Arongpik lo. Oh. Accha, ante lason athaksi moneng ta kebiji aphan non nelitum arjulonglo, moneng ke Artungso Langso Teron arong nanglitum arong lo, laso amei along nangli penang nangchetong-un-e lang atum aphan nangli kopilo kepupo, nangdun-et tu puji ma, mante nangchetong-un vek tha pu tong pupo ma? Than-ikpo, oh, labangke. Itum ahin pen do apot mo ning aningkan abangke chetong-et nangji. Oi atum pusita. Maneng atum pusita. Than-ikpo. Oi ta, choro lo. Pini abirta pen sington pon-iklo, dome thakme, kardom.